Thank you. Pea talanoa ki he Facebook, so ko e meʻa pē talanoa ki ai. Ko e meʻa ke ngata pē ia. felangilangiʻaki ko ena ko e sākalamēniti, te mou tokanga pē ki ai. Ka ko hono ua pē ka ta fakamolemole ʻa ʻetau pākingi, ʻe fakapapauʻi ange pē ko e meʻa ʻe ke pākingi, ʻa e laine engiengi. Pea mo e tau muʻa mo e laine engiengi ʻa e fakamolemole. Naʻe ʻosi warning eni, kimoutolu mei ʻaʻahi mai. Kuo ʻosi toutou warning e absentee, pea heʻikai toe warning ʻenau haʻu ko ē ʻanautolu, ko e tikite pē ko e tolu. Kimuʻa pea tau kamata ʻetau malanga, ʻe tokangaʻi ange fakamolemole. Mālō. kau pē ʻoku mau ngāue ai? ʻIkai ko koe naʻe pehē ke mau fou mai he hala ni? ʻIo, ko koe pē ia. Ko koe ia ʻoku tuʻunga ki ai ʻemau falala. Ko koe pē ia ʻoku foaki ki ai homau kotoa. He ko koe pē ʻoku ke ʻilo ki homau hala. Ke ke tokoni mai. Ke tau lotu. Hāʻele mai, Laumālie, Fakafoʻou ʻo e tupu. Tāpuaki ʻa e ʻapiako ni. Huafa Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, kamata ʻaki ʻetau ngāue mamafa he uike ni. Ko e 362 himi, 362 ki he 9. ʻEiki māʻoniʻoni, Tuʻi toputapu, tali ʻemau pongipongi ʻo ʻOtua. ʻEiki māʻoniʻoni, mau hū atu, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻEiki māʻoniʻoni, ko fē ha poto? Maʻa moutolu ʻuli, ʻe ʻuli ange fau. ʻE mau tuʻu ʻi fē, ʻi fē fai ki ai ha lotu? Ko e panihia, ko e poto palakū. ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai mo e ʻAlo, tali ʻemau pongipongi ʻo ʻOtua. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻo maka kapo, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻEiki, ʻoku kilukilua ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻoku kei tuʻu he fakatalutalu, kei poto mo mahika. ʻOtua ko ē ʻoku lau ʻitāniti. Teʻeki lava ʻe he poto ʻo taimi ʻo ʻāviliki ʻa e māfimafi pea mo e poto ʻo e ʻAfiona. Talanoa ki ai ʻa e Saame mo e punake, ko homau kasi ʻoku kilukilua. ʻIo. Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Tāpuaki ʻa e fefau ʻi heʻetau fai, neongo hoʻo kilukilua. ʻIo. Ka ʻoku ke fakaʻosi mai ko homau taukapo. Fakafetaʻi ai ʻo mau laumālie ʻi he koloa ʻo e pongipongi ko eni ko e moʻui. ʻIo. ʻE fakafekita kimautolu mo ʻemau ʻamanaki. Mālō. Mau nofo ʻamanaki mai ʻemau kau he ʻuluaki Sāpate ʻo e ua e māhina ʻo e taʻu. ʻIo. Ko eni kuo mau kau ai. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻa homau laumālie. ʻIo. ʻI he fongofonga ola ʻo e siasi. ʻA e fānau, fānau mo e fāmili houʻeiki. ʻIo. ʻA Hakalangi ʻi he tui. ʻIo. Pea mo haʻa matāpule. ʻIo. Fakafetaʻi he fakakoloa moʻui ʻoku ʻinasi ai ʻa e setuata, tāvana e fāmili ʻo e siasi. ʻIo. Koloa e efiafi ni, ʻo e pongipongi ni. ʻIo. ʻEmau mamata ki he fofonga ʻo siʻi kau vaivai. Mālō. ʻO e kau tangataʻeiki. ʻIo. ʻO e kau fineʻeiki. ʻIo. Nautolu ko e kau holomuʻa he potungāue. ʻIo. Nautolu eni ko e teuteu homau Saione. Mālō. Mau fakafetaʻi. Pea toe fakafetaʻi. Mālō. Fakafetaʻi ʻoku kei lelei ʻemau fānau ʻa e talavou mo e finemui. ʻIo. Talamai ʻemau fānau. Mālō. Houa ki homau loto e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Fakatahataha mo kimautolu he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIo. ʻIkai haʻamau toe lea ko e fakafetaʻi pē. Mālō. Fakamālō e ngaahi lelei kuo mau aʻusia. Mālō. Ka naʻa mau poto ke mafai. Sio ki he hala fononga ki hono ngaahi peau tā. ʻIo. Hono ngaahi maka fuava. Hono ngaahi matamataʻau. Hono ngaahi peau ne tonu ke tafia ʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. Fakafetaʻi kuo mau aʻusia ʻa e ʻaho ni. ʻIo. Ko e koloa, ko e foaki ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻOlulu mai ko Saione mo e loto tui mo e fakafetaʻi. ʻIo. ʻE ʻaho mau ʻi he ko eni ke fakafoʻou ʻemau kovinānite pea mo e ʻAfiona. ʻIo. Ko hono tali ʻo e sākalamēniti tapu. Ke fakafoʻou ai ʻemau kovinānite. ʻIo. Tauhi homau vā mo e ʻAfiona ke māʻoniʻoni. Mālō. Tauhi homau vā mo homau kaungā fononga ke taau. ʻIo. Ko e ʻaho ni ia mo hono mahuʻinga. ʻIo. Ko e ʻaho e felōngoaki. ʻIo. Ko e ʻaho e fekitengaki. ʻIo. Ko e ʻaho ʻo e talitali māfana. Mālō. ʻO e feʻiloaki. Pea kuo fai ʻa e fekitengaki. Fakafetaʻi. Pea ko e fakakoloa moʻui kiate kimautolu. Ka ko hono lea ko e fakafetaʻi. Mālō. Fakamālō he ngaahi lelei kotoa pē. ʻIo. ʻUnga ia ʻemau kole fakamolemole. Ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou he hala fononga. ʻIo, naʻe ʻi ai e tōnounou. Naʻa mau masiva ke mau fakamatala mo fakamālōʻia ʻa e hounga ki homau loto. ʻIo. ʻA e lahi hoʻo ʻofa. Naʻa mau taʻetokanga ke fakamālōʻia e ʻAfiona. ʻIo. Koeʻuhi ko e fuʻu hulu hoʻo tokangaʻi kimautolu. ʻIo. ʻOku kole fakamolemole ai ki he ʻAfiona he ngaahi tōnounou kotoa pē. Fakamolemole ʻemau faʻa ʻatā kimautolu. ʻIo. Ke ngāue mai ʻa e angahala he ʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. Fakamolemole ʻemau faʻa taʻetokanga. ʻIo. Ke puke maʻu ʻemau tui ʻo maluʻi homau Kalisitiane. ʻIo. Faʻa ala mai ʻa Sētane ʻo maumauʻi homau ngaahi vahaʻa ngatae. ʻIo. ʻOku ʻikai haʻamau toe lea, ka ko e ʻaho ni pē. ʻIo. ʻE hoko e sākalamēniti tapu. Ke fai hono fakafoʻou. Fai hono toe vete ange ʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. Kae fai hono fokotuʻu foʻou. ʻEmau fononga ia he māhina foʻou. Taʻu foʻou ʻoku mau kamata ni. Fai ai ʻemau kovinānite mo e ʻAfiona. ʻIo. Ke kei ʻafio ko homau ʻOtua. ʻIo. Ka mau nofo atu ko ho kakai. ʻIo. ʻAfio ko homau Tamai. Ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. ʻE utuha e hala fononga. ʻE ʻunga pē mo e ʻAfiona. Kapau ka fehuʻi ne tuʻunga ʻi hē. Ko koe pē ia. ʻIkai ko koe. Ke tauhi homau ngaahi fāmili. ʻOtua, mau malu ai, tālunga homau kiʻi tamaiki. Ka ʻomai e punake ka mau ka fou he vai mo e loto afi. ʻAsi ke pīkitai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Fakamolemole pē ʻOtua. ʻOku tuha pē hala fononga mo e ʻAfiona. ʻEiki, te mau falala ki heʻemau poto. ʻEiki, te mau ongoʻi kuo mau tā. Faʻitaʻilo muʻa fāfā homau hala. Ko e tui ʻoku faingofua e ʻalu ʻo mamata. Laka ange ke mau ō poʻuli mo e ʻAfiona. Ka mau fie fononga he maama ka mau ʻalu tokotaha. ʻOtua Māfimafi, tuku mai ho Laumālie ke mau feʻao. Taki hala fononga ʻa e siasi. Māhina foʻou kuo mau kamata ni. ʻE maʻa e feʻiloaki moʻui, ʻo fakakakato ʻa e tali ui, ʻe fehikitaki ʻa e siasi. Ko e ui ʻa e ʻAfiona. Fakafou mai ho siasi, konifelenisi ka ko e siasi. ʻUhinga ia ʻa e ʻaho ko eni. Fakafetaulaki kimautolu ʻaki e sākalamēniti tapu. Fou ai ʻemau moʻui. Fehoko ai ʻemau ʻofa. Fehoko ai e fāmili. Fehoko ai e ʻamanakiʻanga ʻo e siasi. Ke ngāue fakataha he hala fononga. Ke tuʻutuʻuni mo kimautolu, ʻOtua Māfimafi. Kau kau mo e ʻAfiona. ʻOatu atu e moʻui, ʻemau moʻui kiate koe, fai mei langi haʻamau tāpuaki. Fakatonutonu homau ʻalunga, taau mo e finangalo. Muʻomuʻa tuku ke mau muimui atu. Lāngilangi taupotu ʻAfiona pē ia. Mafi taʻeliliu ʻAfiona pē ia. Poto mo e aoniu. Ko koe pē ia. Tali e lotu mo e hū ʻoku mau fai. Pau, ko hoʻo ia mo e finangalo. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Talitali e ʻaho, Saame 112, veesi 1 ki he 9. Saame 112, veesi 1 ki he 9. Te tau ngāueʻaki e founga maheni ʻo e fakafetaʻi ʻo e Saame ʻo ʻetau fetaʻiaki. Haleluia. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻoku manako lahi ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻaʻana. ʻE kaukaua hono mata ʻi māmani, ko e matakali ʻo e faitotonu ʻi he matāpuaki. ʻOku ʻi hono fale ʻa e mahu mo e koloa, pea ko ʻene totonu ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻOku hoko maʻana ʻi poʻuli ki he ʻamanaki, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku fai ʻofa mo fakatuʻi mo totonu. Ko e tangata ʻoku fai ʻofa mo talino, te ne ʻalu ki monū. ʻE tuʻu ʻana ʻo ka ai ha meʻa ke fakamaau. ʻE ʻikai ueʻi ʻa e fakakuonga, ʻe faitotonu ʻe ai hono fakamanatu ʻo taʻengata. ʻE ʻikai te ne manavahē koeʻuhi ko e ongoongo mai ʻo ha kovi, ʻoku maʻumaʻuluta hono loto he falala ki he ʻEiki. ʻOku poupou hono loto ʻo ʻikai te ne ilifia, kae ʻoua ke fakaai hono loto ki hono ngaahi vilinga. Kuo ne tufa, kuo ne foaki ki he masiva, ko ʻene totonu ʻe tuʻu ʻo taʻengata, ʻo mahino hono fufo ʻo langilangiʻia. ʻĒmeni. Ko ia e palōfita ko ʻAisea, 58 e vahe, ʻi he lau mei he ʻuluaki ki he tolu ki muʻa e veesi 9. ʻAisea vahe 58, veesi ʻuluaki ki he tolu ki muʻa e veesi 9. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lea. Kalanga mei ho loto uʻa, ʻoua ʻe fakamaʻumaʻu. ʻAi atu ho leʻo hangē ha talupite, ʻo fakahā ki hoku kakai ʻenau talangataʻa, pea ki he fale ʻo Sēkope ʻenau hia. Ka ʻoku nau kumi kiate au ʻi he ʻaho hokohoko, pea ʻoku nau fakaʻamu ke ʻilo hoku ngaahi founga, ʻo hangē ko ha puleʻanga kinautolu kuo feia ʻa e totonu, pea kuo ʻikai liʻaki ʻa e lao ʻa honau ʻOtua. ʻOku nau kole meiate au ʻa e ngaahi fakamaau totonu. ʻOku nau fakaʻamu ke ʻunuʻunu mai ʻa e ʻOtua. ʻOku nau lau, ʻOku hā kuo mau ʻaukai ai, ka ʻoku ʻikai te ke sio ki ai. ʻOku mau fakamamahiʻi ʻemau moʻui, ka ʻoku ʻikai te ke tokaʻi. ʻA, ʻi he ʻaho hoʻomou ʻaukai, ʻoku mou fai atu hoʻomou meʻa, ʻoku mou fakapuhapuha ʻi hoʻomou kau ngāue. Vakai, ʻoku fai hoʻomou ʻaukai ke fakahikihiki, ke fakakikihi mo kē, pea ke talaʻaki ʻa e nima kuo kuku ke fai ha tuku. Talaʻehai ʻoku mou ʻaukai ʻi onopooni, koeʻuhi ko e ongo hoʻomou leʻo ʻi he tautapa. Ko eni koā ʻa e ʻaukai kuo manako ai? Ko e ʻaho tokua ke fakamamahi ʻe he tangata ʻene moʻui, ke talaupe hono ʻulu hangē ha moaʻi fusi, pea ke folahi tauangaʻa mo e efu ke ne toka ai. ʻOku ke ui ha meʻa pehē ʻi he ʻaukai, mo e ʻaho ʻe hōifua ai ʻa Sihova? ʻIkai ko eni pē ʻa e ʻaukai te u manako ki ai, ko e vete ange ʻa e ngaahi haʻi ʻoku hala hono ʻai, ke tatala ʻa e ngaahi haʻi ʻo e ʻioke, mo tukuange tauʻatāina ʻa e kakai taʻomia. ʻIo, ke fesiʻi ʻa e ngaahi ʻioke kotoa pē. ʻIkai ko eni foki, ke pakiua hoʻo mā mo e fiekaia, pea ke fakahū ki he fale siʻi kau masiva kuo liʻaki? Ko hoʻo sio leva ki he taha taʻekofu, pea ke fakakofu, pea ke ʻoua naʻa ke mei he taha ʻo ia, ko ia kakano tonu. ʻE toki mafua mai hoʻo maama hangē ko e pongipongi, pea ʻe vave hoʻo fakakakano foʻou. ʻE takitau kiate koe hoʻo tonuhia, pea ʻe tukutau ʻa e kolōlia ʻo Sihova. Te ke toki ui, pea ʻe tali ʻe Sihova. Te ke tautapa, pea te ne pehē, Ko au eni. ʻĒmeni. Kole ki he faiva mo e kau hiva ke fai haʻatau hiva. Ko e fakataha. kitautolu he pongipongi ni, toʻi mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 2 e vahe, ʻa ia te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki e veesi ki hono 12. 2 Kolinitō vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pehē, kāinga, ʻi heʻeku ʻalu atu ʻaʻaku ke malanga ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai tuʻunga ʻeku ʻalu ko e pehē ʻoku ʻi ai haʻaku tokāteline pe poto ʻoku fisifisimuʻa. He naʻe ʻikai te u tuʻutuʻuni mo ha meʻa ke u ʻilo ki ai ʻi homou lotolotonga, ko Sīsū Kalaisi pē, pea naʻa mo ia ko hono kalusefai pē. Pehē foki ʻi heʻeku feangai ʻaʻaku mo kimoutolu, naʻa ku vaivai mo manavasiʻi, pea lahi ʻeku taʻeʻiloʻilo. Pea ko ʻeku akonaki, kae ʻumaʻā ʻeku malanga, naʻe ʻikai fai ʻaki ʻa e ngaahi lea fakaoleole ʻo e poto, ka naʻe fai ʻaki e fakamoʻoni ʻi he Laumālie mo e mafimafi. Koeʻuhi, ke ʻoua naʻa tuʻu homou lotu ʻi he poto ʻo e tangata, ka ʻi he mafimafi ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai ha poto ʻoku mau lea ki ai, ʻi he fai kiate kimoutolu ʻoku matuʻotuʻa. Ka ko ha poto ia ʻoku fakaemaama ko eni. ʻUmaʻā haʻane fakahouʻeiki ʻo e maama ko eni, ʻa kinautolu ʻoku fakatatau ki he noa. Ka ko e meʻa ʻoku mau lea fakamisiteli ki ai, ko e poto ʻo e ʻOtua, ʻa ia ne fakafufū, ʻa ia foki naʻe siʻi teuteu ʻe he ʻOtua, ʻi he teʻeki hā kuonga mo hotau fakalāngilangiʻi. Ka ko e meʻa kuo teʻeki ke laveʻi ʻe ha taha ʻo e houʻeiki fakaemaama ko eni. He ka ne nau laveʻi ia, talaʻehai naʻa nau kalusefai ʻa e ʻEiki ʻo kaʻana ʻa e lāngilangi. Ka naʻe moʻoni pē ʻa e lau ʻa e tohi, ko e ngaahi meʻa kuo mātā ʻe he mata, ʻi fanongoa ʻe ha telinga, pea ʻaki ki he loto ʻo ha tangata, ʻio, ʻa e ngaahi fuʻu meʻa kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa e kakai ʻoku ʻofa kiate ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ia, kuo fakaʻilo ʻe he ʻOtua kiate kimautolu ʻi hono Laumālie, he ko e Laumālie ʻoku ne hakule ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, ʻa e ngaahi loloto ʻo e ʻOtua. He ko fē ia ha tangata ʻoku ne ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻa ha tangata, ngata pē ʻi he laumālie ʻo e tangata, ʻa e laumālie ʻoku ʻi he tokotaha ko ia? Pehē foki, kuo ʻikai laveʻi ʻe ha taha ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ngata pē ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea talaʻehai ko e laumālie ʻoku ʻo māmani kuo mau maʻu, ka ko e Laumālie ʻoku haʻu mei he ʻOtua, koeʻuhi ke mau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kuo meʻaʻofa mai ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. Kosipeli hono hiki ʻe Mātiu, 5 ʻo e vahe, 13 ʻo e veesi ki hono 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko kimoutolu ko e māsima ʻo e fonua. Pea ka mole mei he māsima hono kona, ʻe fakamāsima ʻa e māsima ʻe he hā? ʻOku ʻikai kei ʻaonga ki ha meʻa, ka ke laku ki tuʻa, ke molo ai ʻa e kakai. Ko kimoutolu ko e maama ʻo māmani. Ko e kolo ʻoku tuʻu he funga moʻunga, ʻoku ʻikai ke lava ke kui. Pea talaʻehai ke tutu ha maama ʻo ʻai ʻi he loto puha, ka ʻi he tuʻunga maama pē. Pea ʻoku ulo atu ia ʻi he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he fale. Pehē foki ke ulo atu homou maama ke hā ki he kakai, ke nau maama ʻi hono ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia ʻa hono Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOua te mou mahalo kuo haʻu ke tāmateʻi ʻa e lao, pe ko e tohi palōfita. Naʻe ʻikai ke u haʻu ke tāmateʻi, ka ke fakakakato. He ko au ē ʻoku ou tala atu, lolotonga ʻoku teʻeki mole, ʻa e langi mo māmani, ʻe ʻikai mole mei he lao ha mataʻitohi ʻe taha, pe ko ha foʻi kohi, kae ʻoua ke fai hono kotoa. Ko ia, ʻilonga ʻa ia te ne tāmateʻi ha taha ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku kihiʻi siʻi, pea ako pehē ki he kakai, ʻe lau ia ko e kihiʻi siʻi ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ka ʻilonga ʻa ia te ne fai ki ai mo ako ʻaki, ʻe lau ia ko e lahi ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. He ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai lahi hake hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi ki tau tohi vai, ko e 612, himi atu hono tolu. ʻE Tamai, hono ʻikai ea ʻo ʻamau fakaʻosi. Ki ʻolunga ʻi motu ʻoku lea, ʻe tala ʻo kono. Fai Tonga, ʻoku tala ʻe he lotu ha ʻEiki ʻofa mai, ʻa e ʻEiki naʻe ʻiloa mo ʻoku tō ke vao ai. Ne pau ha taha ke pekia, kae maʻu ke ko au. Kae tō ʻe Sīsū e pekia, ʻo mate pē maʻaku. Veesi fakaʻosi. Ko ʻene toki hā kotoa ʻa e uho ʻo Sātane. Ko e ngaahi fio ko eni ʻoku kosi mai ʻa langi. ʻenau pileiti, e ngaahi vaasi koula, ko e teuteu ʻo e moʻunga ko Heamoni. Fakatapu ki he siasi, sētuata, ki he ongo sētuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Homau lakanga kotoa pē. ʻOku fakafatongia kimoutolu ʻi he siasi, ngaahi ngafa ngāue, ngafa fatongia ʻo e siasi ʻi he taʻu ko eni. Fakatapu ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Fakatapu atu ki he Mafi Kēnani Vakalahi. Kae ʻumaʻā kinautolu siʻi ngaahi kaungāmeʻa ʻo Moʻunga Heamoni. Mou ʻi heni ke fehoko hotau kāinga. Nau fāmili. Tau hoko ko e kāinga, ke taka he lalo moʻunga ko Heamoni. Ko e tangata ʻi he fai tuʻo mamaʻo atu, ʻa tapo, ʻa e faingamālie hounga ko eni, ke u fakafeʻiloaki atu au mo kimoutolu ʻa e siasi. Ko e faingamālie ʻoku maʻu he pongipongi ni, ko e fakafekita moʻui pē kitautolu. Ko e tala atu au, ko e fakahoko atu ʻa e motuʻa ni kiate kimoutolu. Ko e faingamālie pē ia ʻoku teuteu mai. Lele mai ki he potungāue ko eni, ʻoku ou ʻomi e pōpoaki ʻofa mei he sētuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu papālangi ʻi Uēsili Takavila. ʻI ai e taimi te mou hoko ko e poupou ki he kiʻi kolo masiva mo tupu ʻuta ʻo Takavila. ʻOku ʻi ai e talanoa melie, talanoa ʻi he kolo. Talanoa melie te u lēkooti ia, he lēkooti ʻo e siasi. ʻE laumālie ʻe taha ʻe fakamoʻui ʻe kau ifi ʻa Moʻunga Heamoni ʻi he taʻu ko ē. Tau mou manatuʻi lelei pē. ʻAho ne tāmanekina ke maumau e sound system, kātoanga fakafiefia e kolo, lea faifi ke ifi, mo ifi ʻa e ngaahi himi, he ʻoku ʻikai ke lava ngāue e stage. Ko e ngaahi himi naʻe ifi ʻa ia, ke tō ai e moʻui ʻo e matāpule. Kae teuteu, ke fai e tuʻutuʻuni ke moʻui. Kau tapu ange ke ʻofa, ka mo e tokoni, ka mo e talaloto, association ʻa e kau faifekau ʻi ʻAtoni, naʻa ne moʻui e taha ngaahi ivi, ngaahi ivi ʻo e siasi. ʻOku ʻomi ai ʻa e pōpoaki ʻofa. ʻOku ʻomi ai ʻa e fiefia ʻa e kāingalotu Uēsili, pea ʻi he kolo, taʻu ʻe 10, ʻoku tuʻu ai e fānau. Taʻu ʻe siasi, ngaahi fatongia ki he community. Ko e hingoa Moʻunga Heamoni mei North Koki, ʻoku ʻiloa. They will never forget those days. Wearing tablets, dance in the middle of the parade, on the street. Never ever seen something happen like that ever in that little town in Northland. It happened. The joy and the happiness that you brought in the midst of this small town is still there, and it's remaining there within their life. You inspired so many. You inspired our young ones, and we were able to start our own band, which is now not exist anymore. Ka ko ʻetau meʻa ifi ʻoku kei tuku atu ai. ʻOku ou fakakaukau ni ke tau talanoa, ʻe anga fēfē haʻatau toe fakaheka mai meʻa ifi. Ko e tangataʻeiki, faingamālie ko e pongipongi ni ko e talanoa ko e fakafeʻiloaki atu e motuʻa ni. Pea mo e tokolahi mo e tokolahi mo e meʻa. ʻOku fakafou e talaloto, ka ko e fakafeʻiloaki, lēsoni ko eni ʻoku seli ke lau. Tānaki mai lēsoni ʻoku seli ʻe Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 2, veesi ʻuluaki pea mo e 2. Ko e lea eni ʻa Paula. Ko e faitohi Kolinitō hili ʻene fanongo atu ki he ngaahi meʻa fakalilifu ʻoku hoko he loto fale ʻo e siasi. Naʻa ne ʻi ai, pea hiki ʻene fononga. ʻEne fanongo ʻoku hoko e ngaahi meʻa ʻi he siasi, ʻo fekauʻaki e veipā ʻa e ongo mafai ʻe ua, ko e mafai ʻo e poto ʻo e tangata, ko e mafai ʻo e poto ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ʻe Paula ʻoku fetuiaki ʻa e fakamatala ʻa e ongo mafai poto. Ka ne pehē leva ʻe Paula, ʻi he veesi 1, veesi 2, ko e lea eni ka ʻoku ou fie ngāueʻaki ke hoko ko ʻeku lea he ʻaho ni. Ka ne pehē, kāinga, ʻi heʻeku ʻalu atu ʻaʻaku ke malangaʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai tuʻunga ʻeku ʻalu ko e pehē ʻoku ʻi ai haʻaku tokāteline pe poto ʻoku fisifisimuʻa. He naʻe ʻikai te u tuʻutuʻuni mo ha meʻa ke u ʻilo ki ai ʻi homou lotolotonga. Ko Sīsū Kalaisi pē, pea naʻa mo ia ko hono kalusefai. Now, for young ones, who watched the movie The Greatest Showman? Put your hands up. This is a song that never, never give up. It's another song, This Is Me, written by something, Sero, Keala Sero, in the movie The Greatest Showman. Ko e sinema, ko e ʻosi ʻo fai mai. I like movies. The Greatest Showman, ko e foʻi hiva, This Is Me. Now, passage that I'm going to reflect on today, just a short reflection. It says, this is Paul saying to the people, to the Corinthians, "When I came to you, my brothers and sisters, I didn't come with excellence of speech or of wisdom, proclaiming to you the testimony of God. I determined not to know anything among you except Jesus and Him crucified." My theme, ko au ia. This is me. Fanongo ʻa e ʻaposetolo, fetuiaki ʻa e ongo mafai. Hala hono fakamatalaʻi ʻo e ʻOtua. Fakamatalaʻi ʻa e poto ʻo e tangata, poto ʻo e ʻOtua. Konga kimuʻa, ngaahi vahe kimuʻa ʻoku talanoa ai ʻa Paula ʻi he ʻipiseli, ʻi he fakatonutonu ʻa e maʻu hala, he naʻa ne pehē, he ko e meʻa ʻa e ʻOtua ia ʻoku manifai, ʻoku poto ia ki he kakai. Meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ngalivale, poto ia ki he kakai. Pea ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ngalivaivai, ʻoku mālohi ia ki he kakai. Feinga ʻaposetolo ke fakatonutonu, ke ʻoua ʻe fetoʻoaki, ke ʻoua ʻe maʻu hala. Naʻe ʻi ai ʻene lea konga kimuʻa, ʻi he veesi vahe 1 pē, ʻene puʻaki mai e lea ko eni, kāinga. He ko e tokāteline ʻo e kolosi ko e meʻa ngalivale ia ki he kakai ʻoku fakatau ki mala. Ka ki he kakai ʻoku fakatau ki he moʻui, hangē ko kitaua, ko e ivi ʻo e ʻOtua. He kuo tohi, te u fakaʻauha ʻa e poto ʻo e kau poto, ka te u fakaikuna noa ʻa e ʻilo ʻa e kau ʻiloʻilo. Ko e lea ia ʻa Paula. Ko e feinga ʻaposetolo ke fakamatalaʻi ʻa e kehekehe ʻo e poto ʻo e tangata. Ko e meʻa ko ē ʻoku ngalivale ki he ʻOtua, ko e poto ia ki he tangata. Ko e meʻa ko ē ʻoku ngalivaivai ki he ʻOtua, mālohi ia ki he tangata. Ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo, ko e fakafoki mai ki he tuʻu tonu ki he ngaahi moʻoni ʻoku feʻunga pē poto ʻo e tangata ke ne tali e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku feʻunga pē e ngaahi poto ʻa e ʻOtua ke maʻu tāpuaki mei ai e moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine Kalisitiane. Ko e anga ia e hala fononga ʻoku tau fononga ai. Pea ko e anga ia ʻeku fakakaukau ʻi heʻetau hala fononga, ko e hala fononga ko eni. Hangē ko e symbol naʻa ku foaki he ʻaho ki he induction, kāinga. ʻIkai ke toe lele maʻu ha meʻa foʻou. Ko e fuʻu sū ʻoku tuku ange eni. Ko e fuʻu sū kaukaua. Ko e kiʻi tokoua ʻe masiva ʻe motuʻa ni. ʻIkai lava ia tui. ʻE sū tuku ange ke ʻoua tui. Lele mai pē, kaungāngāue mo kimoutolu. Meʻa ʻoku ala motuʻa heni, ke tau ngaohi pē ke foʻou. Fakatonutonu pē pasole ʻetau moʻui. Fakatonutonu pē ʻa e ngaahi mape pea mo e ngaahi hala folau ʻetau moʻui, fakatonutonu ke ʻalungamālie ʻo ō fakataha mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻi heʻene pehē, ko au ia, pea ko koe ia. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e ʻaposetolo ʻi he pongipongi ni, kāinga. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ke moʻui, lava mai mo e fāmili, ʻo tau kaungāngāue ʻi he potungāue ko eni Moʻunga Heamoni. Koeʻuhi ko ʻeku ʻilo ke tau ikuna e ngaahi fatongia lahi ʻo e siasi. Ke tau fetākinima fakataha. ʻOku ʻi ai e kiʻi talanoa ʻi he fononga mei ai, fakafetaulaki mai Sione Tapi, foha Lēkapi, ne haʻu ke fakafetaulaki. Talanoa ko ē ki he tuʻi ko Sehu. Tā ko e lea naʻe fai, he ko e ō mai ko e ongo tangata kehekehe. Tā ko e fili, ko e fekitengaki, ko e fetaulaki naʻe fili. Tā ko e lea naʻe hoko ai ko e pehē ʻe he tokotaha ki he taha, ʻOku tonu mai ho loto hangē ko hoʻoku kiate koe. Ko e lea ko eni ʻe talanoa ʻa 2 Tuʻi, vahe 10, veesi 15. ʻOku tonu nai ho loto kiate au ʻo hangē ko hoʻoku kiate koe? Naʻe tali Sione Tapi, Ko ia Tuʻi. Naʻa ne lea ange, Kapau ko ia, te ma fao mai ho nima. Ngāueʻaki ʻe Sione Uēsile e lea ko eni ʻi he taimi naʻe malanga ʻi loto Laumālie Fakakatolika. Kapau kehekehe ʻeta tui, kapau kehekehe ʻa ʻeta fakakaukau, ka kapau te tauhi pē hoʻo tui kehe, tauhi pē hoʻo fakakaukau kehe, ʻe tatau pē mo au. Ka kapau tatau ho loto mo hoʻoku, pea ʻai mai ho nima, ke ta tākaua mo ta fononga fakataha. He ko e ʻOtua ʻoku ta lotu ki ai, ʻoku poto ange ia, ʻoku poto ia he ʻunivēsi. Ko ia ai ʻa e fiefia ʻi he Laumālie, ke fakafofonga atu hoku fāmili, ʻa ʻemau fiefia, pea mo ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua. He uli kuo fai, pea mo e talitali kuo fai maʻa kimautolu, ʻoku mau lau tāpuaki ai. ʻOku mau heni he ʻaho ni, ʻemau hoko ko sevāniti. ʻEmau tali fatongia, ʻemau tali ko au, ʻe tuʻutuʻuni, ko e ngaahi ngāue ʻa e siasi ʻoku fai mai. ʻOku ʻikai haʻamau poto, ko e poto pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha poto ʻi he siasi, ka ko e poto pē ʻa e ʻOtua. And my dear friends here today, as I come to you, my friend, I don't come with some smart words. I'm not better than anyone else. I'm here so that my life could be the testimony of God. I determined not to know anything among you except Jesus and Him crucified. I'll be the person that you need if you need a person to talk to. I can be anyone, young or old. This is me. And I want you to be my friend. Fakafetaʻi ʻa e Laumālie, ko au ia, ko e moʻoni, ko au pē ia. ʻOku te tatau au mo ha taha, ko au pē ia. ʻOmi pē au eni ke mou fai fakakakato, ke tau kaungāngāue mo kimoutolu. ʻAi ʻa poto, poto ko e vave. Fai mai mo e ʻapo. Ko e vave ʻi he kolosi, ngaahi vave ia, kakai, fakatau ni mala, kakai, fakatau ni moʻui. Tāpuaki, ka ko e ʻuhinga ia ʻetau kātoa he ʻaho ni. Tau fakamoʻoni fakataha kāinga. Naʻe ʻikai tuʻunga ʻetau maʻu ʻa Kalaisi ko ha poto, ko e mafai ʻo e tangata, ka naʻa tau maʻu ia tuʻunga ʻi he mafai, poto mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau fakamālō lahi. ʻI he ngāue ʻoku fakafua he. Fakaʻamu ka ko e ʻOtua Māfimafi ke tāpuaki kiate kitautolu ʻi he hala fononga ʻo hotau kautaha. ʻI he fakaivi fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē. Fakatamaki. muʻa ni ʻa e kau sākalamēniti. Ko e opo ia ʻa e ʻEiki, ka te sio ki he peesi ko ē ʻoku ʻasi ai ko e opo ia ʻa e ʻEiki. Tau ngāue pē founga mai ni. ʻOku tau tā ʻi he sino ʻo Kalaisi, neongo ʻetau kehekehe. Kapau ʻikai ke tau ʻofa ki hotau tokoua, ʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, ʻe fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua taʻehāmai? ʻE ʻiate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. ʻE ʻiate kimoutolu foki ʻa e melino ʻa e ʻOtua. ʻOku ou enginaki atu, kāinga, ʻi he funga ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻApai hake homou ngaahi loto. Tau fakamālō ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku mau fakamālō atu ko e kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻi ai kakano, ʻi he kakano taimi, ʻo e taimi ʻe ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻo fonu kelesi mo moʻoni. ʻA ia ʻe talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia he kolosi, pea toetuʻu mei he langilangi ke maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu ke fakafetaʻi ho huafa langilangia. ʻE ʻAfiona, ʻe ʻAfiona ʻa e ʻOtua ʻe fakamālōʻia, ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻi he pō hono lavaki, ʻa ne toʻo ʻa e mā, ke ne fakafetaʻi ia, kakai ʻoku sino ai ʻoku foaki maʻamoutolu, fai pē mo fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e mohe ʻo ne lea, ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, lolotonga mou inu ia, fai ia mo fakamanatu. Hāʻele mai, Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. ʻO taki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke tupulekina ai ʻi he kakano kātoa ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. Sino liʻaki. Liʻaki ʻi he kolosi. Sio mamata ki ai e tangata fakape, ʻe ʻamanaki. Sino ʻoku maliwai, hangē ko e tala ʻa e ʻaposetolo. ʻOku ne hanga ʻo kākui ʻene moʻui ʻaki e kelesi. ʻOku ne tāpuaki, tō ia lilo. Lilo mo e fakafetaʻi. ʻA e liliu hono toto he kolosi. ʻEni, ko e moʻui. ʻAho fakafiefia eni. Tau lotu mai ke tau sākalamēniti tapu. Ke tau ʻasi e sino mo e taʻataʻa. Foaki. ʻIo mai ʻo lava ke fai ʻetau tāpuaki. ʻI he pilikimi ʻetau fai ʻi he taimi ni. Tēpile ʻa e ʻOtua ʻoku ʻatā. ʻO meʻa mai. Meʻa mai ʻo tūʻulutui hono ʻao. ʻO tali ʻa e feilaulau naʻe fai. Feilaulau ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻOtua ke ne fai ha feilaulau kehe. Kehe ange ia hotau ʻOtua. ʻOtua poto. Ka naʻa ne hifo ʻo moʻulaloa, ʻo hifo ʻi he ngaahi angahala. ʻOtua ʻoku mafimafi. Ka naʻa ne hifo ʻo ngali vaivai ko eni. ʻO tau lave ki tautolu ha mālohi. Hono sino ʻena fai. Talanoa ʻa e palōfita ko ʻAisea, ʻoku ʻomi Tokonaki Meʻakai, ko e meʻakai moʻoni ia. ʻA e mau ʻinasi sino, ʻo taʻataʻa hotau ʻEiki. Ko ena ʻe fai ola, ko ena ʻe ola māmani, ʻo tō ia inu. Inu mo fakafetaʻi, ʻa e liliu mo taʻataʻa he kolosi. ʻOku fufulu ai ʻetau ngaahi angahala. Ka mau ko taʻataʻa, taʻataʻa. Mai Laumālie ʻo tāpuaki e tuʻa meʻa. Tali sākalamēniti tapu. Fou ai e kovinānite ʻa e ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Meʻa, meʻa, fai finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e teuteu ʻa e ʻOtua, ʻa e moʻui ʻa mautolu. Ko hono sino tapu, ʻa e sino ko ia naʻe maʻu ʻi he kolosi. ʻO meʻa mai ki ʻatā pē, ʻe nofo ki ʻatā pē, ki ʻatā pē. Sino ko ia, Fai e fakamolemole ʻetau ngaahi hia. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi homau laumālie ʻi he ivi ʻo e sino pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona ʻoku mau ikuna ai. Tāpuaki mai ʻa e meʻa ni. Fakafou e kovinānite. Hala fononga ʻetau ko eni. Naʻa mau ivi ai ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻO meʻa hake, ʻo meʻa hake ʻo fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Kau ki he tukupā mo e ngaahi kovinānite. Ngaahi fuofua kakano. Nofo ko eni. Hifo mai. Laumālie ʻo Maunasi. Tāpuaki ko ia. ʻO meʻa mai pē, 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 pē. Mai e foʻi, mai e hotu taha, hotu ua. Talitali lelei atu. Inu mo fai e loto tui mo e fakafetaʻi. Inu taʻataʻa ia. sino, te u hiki koe. Pehē foki, kātaki, ko e ipu moʻoni, ʻoku mau inu ai, ʻa ia ko e nofo, ʻa ia ko e ako, ʻa ia ko e ngāue fekumi, mo fai ʻi taimi, ʻi taimi, take and drink. ʻI loto tui mo fakafetaʻi. Ka ko e tolu ua. ʻI he ngāue mo foisia. Ko e mau pasi. Ko e mau laumālie ka ko atu mai ko Mamiana. Mau ui ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻE mau fakakakato ko e ki. Mau ui kinautolu ka pai fai. Fai mai la ko e mau pai fai. This is only drink, free drink, better than any drink. The blood of our Lord. Take and drink. ʻA e foaki atu, ʻa e ipu ko ia maʻa e tolu ʻa e fakafetaʻi. ʻI he fononga ʻoku mou fai, ʻa e ngāue, ʻa e ako, ʻa e ngāue. ʻA e ngāue ʻoku mou ʻi he mafimafi mau ʻOtua. Tāpuaki mai ʻemau talavou mo e finemui. Ko eni, ʻa e lolotonga mo e taau ʻo e siasi. Mau fiefia ke foaki atu ʻenau moʻui. Mau fou e kounani, mau fononga mau fou ai. Ko e Laumālie ʻoku mou ʻi ai, ʻoku mou ʻi ai. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa ʻe, meʻa ʻe. Fai fakataha. kakai, take heed. What if our Lord Jesus Christ shed on the cross for you? It says in the Bible, it's the bread of life. Take and eat it. It may remain in your heart and your spirit forever. Kai e mā ko ia, ʻoku ui e nickname e mā ko ia ko e mā talangofua. kāinga, ʻoku lea fakataha mo e ngaahi talalotu kuo mou liliu ki ai ʻe ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi hoku au, ʻoku ʻa e ʻOtua pē ia. Ko ʻeku talaloto ia. Mo hoku nima ē, mo hoku vaʻe, nau fai pē hoʻo fekau. Fai ai pea mo e feilaulau mo e tukupā. Ke hiki lava e fononga e ngāueʻanga e taʻu ko eni. Hifo mai hono Laumālie ʻo ne taki e fononga. Tau muimui atu, taʻe toe fehuʻia. Ke tākinima fakataha mo kimoutolu, ʻe siʻi kāingalotu, ke tau ō fakataha. Neongo te tau fou he hala faingataʻa, ʻoku lava e pikitai ʻa Kalaisi kiate kitautolu. Ko e anga ia hoku loto, pōlotu, talaloto, ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina foʻou ko eni. ʻĒmeni. Laki mai ʻetau himi tuku. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue fakalaumālie he hoʻatā ni. Ko e 610 e himi, ko hono 10 mo e meʻa ke tapu. ʻOi ke tala monū, kuo te maʻu e fanauʻi foʻou. Hoko e maama ki he poʻuli. Sēsoni 2019, kae fai ʻa e taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kole fakamolemole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua ko Nukuʻalofa. Ua ʻofa ki he tangataʻeiki faifekau he ʻaho ko eni. Pea naʻa mou ko e faingamālie ko ia ke nofo atu ai ʻoku kiʻi ʻoku ka ʻi he tālanga mo e ngaahi ʻaho ni, tangataʻeiki, ke folofola atu ai ʻa ʻemau fiefia, kae hū atu ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻaho ni mo hono fakakoloa. Kimuʻa ni pē talaloto fai e patu Saame, ke tau kamata mo e ʻEiki, ʻilo ʻoku sai. Ka monūʻia ʻa e toʻa ʻoku hūfanga kiate ia, ʻi he taimi mālohi. Faifekau. ʻOku tuʻu he houa ko eni ke fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki Setuata. Haka e langa ko tau e tui. Mai Palaivai. Leka ka mali ua. Hoa e faifekau mālōlō, Soana ʻItuʻelo. ʻAlisi Konofoʻou. Mo e kau taulekeleka ʻo e Siasi. ʻIsa. Tupou Afune. Sekelitali kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga. Siʻi fofonga kau siʻi tau tapai. Kau tauhi ʻaho. Kae ʻumaʻā e ngaahi potungāue ʻo e Siasi. Hangē ko e kau mātuʻa lotu. ʻA e talavou mo e finemui. Kae ʻumaʻā siʻemau fānau he ʻaho ni. ʻA e hounga ki homau loto. Meʻa moʻoni pē e lea ʻoku taka ʻi hotau fonua. Fakafetaʻi ngāue. Ko ʻemau lea. ʻA e feʻunu mo e toloi ʻa e ʻOtua. ʻA e hala fononga ʻo e kau vaivai. ʻE moʻoni ne tokulu e faingataʻa. Fili pea ne tuʻu takai. 10 e hala. ʻE hangē pē ka ʻikai. ʻA e ngaahi sio. mo e fakaʻuhinga ʻa e kāinga ki he ʻaho ko eni. Tangataʻeiki Luseane, mo ʻAkiva, ko homau loto ʻemau fiefia ke talitali ʻo tokoni kimoutolu. ʻOku ʻi ai e pole ʻe taha ʻa e fie kau ngāue mo e fakaʻamu ʻa e Siasi ki Taukei. Mo Mikaele mo e mei he loto ʻo e motuʻa ni. Neongo ko e ngaahi sū, sū pē ʻoku lalahi ke fai hono tohi. ʻE tau ʻalu pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ne tokonaki mai mo Kelesi. Ko e pē tau ngāue, ʻo ngāue fononga ʻo tau mai. Faifekau, ko homau loto ē. Ko e pē tau ngāue mo e misiona, ʻoku ke meʻa mai mo ia. Ko homau lotu ē. ʻI he vavaka ʻa e ʻOtua. Ko e takitaki mālie ʻa e ʻOtua. Ngata ʻulu mo e ʻOtua ngaahi tāpuaki. Ko e tau pē sino Tamai mo e Laumālie. Ko e fai ʻe koe Luseane. ʻA ia ke fānau. Lave, ʻoku ʻikai kakato hoʻomou fiefia. Koeʻuhi ko e ʻikai ke mou kau fakataha mo homau ʻofefine ʻaho. Ka ko e tauange pē ʻoku ne fokotuʻu e ʻaho ni ʻi he ako. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, ko e mau lotu pē. ʻI he kati fononga hā, ʻi he maama ʻo e ʻilo. Ka pehē foki e ngaahi talēniti kuo fakatetea. ʻOku mau fiefia ke talitali lelei. Ua. ʻE koe Tēvita Huihui, Mafia Kēnani. Pehē kia Kaloloma, Vakalahi, Tamahoa, Masala. Tuʻamelieta, Kata, Tamahiupou, ʻAna, Tamoefanga. Mo kimoutolu e fāmili, maheni, kaeʻumaʻā ʻa e kāinga ʻoku mou muimui mai ʻi he tangataʻeiki faifekau. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻoku fai hotau fakaʻuhinga kāinga. Pea lalanga ai ʻetau fiefia. ʻAho ni, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu. ʻI he ʻapi ko Moʻunga Heamoni, moʻoni ʻoku ʻikai hake ai ko ua, ka ʻoku hulu atu ʻemau fiefia ʻi he fakakoloa moʻui ʻa e ʻOtua, ko ʻene fai maʻa kitautolu. Ko hoku hingoa ko Lemisi ʻOuki, ko e motuʻa fai fatongia pē ʻa e ʻOtua. ʻOku kaungā ngāue, Talafi Tuiaki. Kaeʻumaʻā e Siasi mau talitali fiefia. ʻOku ʻi he ʻaho ni, ka mau koloa. ʻA ia siva mo ʻamanaki ʻi he tōʻonga, kaeʻumaʻā e fakafōtunga ʻoku mau fai. Toʻo pē ʻa e kosipeli ʻa e, ka mau kaveinga. ʻE he fononga ko ia. Ka tau ʻa mai fononga. Ko e ke maʻu ai pē fiefia. Ko mau talitali fiefia kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki. Ka ʻi ai pē muʻa, ka tau māvae ʻa koe, ʻoua naʻa ngalo kimautolu ʻi hoʻomou lotu. Ka mou manatu, ko e mau faifekau ʻa kimautolu. ʻOua te feinga mai ke ʻoatu ʻemau faifekau. He moʻoni e lea ʻa e finemotuʻa mei motu. ʻOku faingofua ange kovi, he feinga ke ʻoatu. ʻA ia ʻoku ia, ka ʻoku te, ʻoku mau fiefia. Ko ʻetau ngaahi fatongia, ʻoku molemole atu pē, ʻoku fakakakato ʻe he tangataʻeiki faifekau ko e mālōlō ʻa e Siasi, ʻe ʻIta Fīnau, ʻa e vahevahe ki he māhina ni, ʻi heʻene femahinoʻaki pē, pea mo e faifekau ʻo e potu ngāue, ʻo Maule. Tau pehē ni ʻetau lau.